pensate, quand'ella si sveglierà per falla indrentà, quallà a ghjuventù serà. Ils veulent partir, allez, ils sortent sans bruit, hein. Ah, ils sont pas loin, les sangliers, hein. Mette pas seul. Hein ? Mettimu una posta, eh? Vi possu firmà? Sì. Vedete?